الحبائب الأفاضل العلماء الأجلاء نفعنا الله بغزير علومهم متعنا الله بطول عمرهم وصلى الله يجمعنا معهم الحبيب المصطفى في جنتك العلا وصلى الله على سيدنا ومولانا وشفعنا وذخرنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم حضرين حضرات عند الله سبحانه وتعالى كتاب sedang berhadapan dengan zaman yang luar biasa yang belum pernah dilalui oleh nenek moyang kita. Dulu orang jahat itu banyak. Tapi kejahatannya ditutupi. Hari ini orang menampilkan kejahatannya dan mengajak orang berbuat jahat membuat channel YouTube. Ada channel yang khusus mengajak, maaf, beribu maaf, mengajak minum khamar, mengajak berzina. mengajak menjadi LGBT dan undang-undangnya masih kabur, masih belum dibuatkan lagi. Bapak-bapak kita dari aparat pun bingung mau menjerat pakai pasal apa karena belum ada perangkatnya. Begitu cepatnya perjalanan dunia ini. Maka ibarat menghadapi masyarakat ini seperti menghadapi orang sakit dari ujung rambut sampai ujung kakinya sakit. Apa obat yang kita tawarkan? tidak mempan dengan tablik akbar Kita pun tak bisa tablik akbar karena COVID ini Maka kembalikan lagi umat ini kepada Al-Quran Fa'in <tik> tanazatum <tik> fi syai'in Kalau kamu bersilang pendapat, berselisih, paham tentang sesuatu Farudduhu <tik> ilallah Balikan kepada Allah, balikan kepada Al-Quran Begitu dulu para habaib datang ke negeri ini Mereka kembalikan umat ini lagi kepada Al-Quran Maka dulu mereka membuat program maghrib mengaji dari maghrib ke isya Anak-anak berlari di tepi sungai ke surau Berlari-lari memakai obor dari bambu buluh Datang lagi ke surau-surau Menghidupkan lagi masjid Maka kita sekarang Sesuai dengan keadaan zaman Kalau kebetulan dekat rumah kita ada masjid Kita hidupkan lagi Kita cari lagi alumni-alumni pondok pesantren tahfiz Quran Kita bangkitkan lagi di awal Dengan menghafal juz amma dari mulai Anas, Al falaq Al Ikhlas sampai ke Amma Yata Saalun tu anak-anak kita supaya mereka ada ingatan dalam kepala mereka senyasar nyasarnya sesesat sesatnya mereka hidup tahu mereka jalan balik di masa akan datang. Alhamdulillah ada di antara hamba Allah yang dibukakan Allah pintu hidayah, dibukakan Allah Subhanahu Wa Taala hatinya dan hari ini kita berada di tempat Mudah-mudahan tempat ini berkahi Allah SWT Dibukakan Allah Taala pintu rezeki yang berlimpah kepada saudara kita Istiqamah iman dan Islam Dijauhkan dari segala malam petaka, bencana, musibah, penyakit Dijadikan kita semua bersaudara karena Allah Sehingga kita termasuk dalam golongan Saba'atun yuzilluhumullah Tujuh golongan yang mendapatkan naungan Allah Yawma lau zillah Hari itu tak ada naungan kecuali naungan Allah Al-Mutahabbu Nabi Orang-orang yang berkasih sayang, kita berkasih sayang bukan karena kepentingan politik, tidak ada kepentingan ekonomi, kepentingan kita cuma satu, ingin supaya umat ini kembali kepada Al-Quran. Kalau kita sholat di masjid, di pinggir jalan, dalam keadaan musafir, risau kita mendengarkan bacaan imam yang salah dan keliru, cacimaki, sumpah serapah, menyalah-nyalahkan tak menyelesaikan masalah. Kita mesti ada perjuangan panjang. Anak-anak yang kita didik hari ini. maka itu sesungguhnya adalah mencetak imam-imam masa depan. Dari maghrib ke insya, jangan lagi ada orang tua main handphone, jangan lagi ada laptop yang hidup. Kita matikan, hanya 45 menit, tak banyak, tak lama. Tapi insyaallah kalau itu dilaksanakan setiap malam dari mulai malam Ahad, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, malam Jumat semuanya stop. Balik lagi seperti dulu wirid Yasin. Balik lagi membaca surat Al-Kahfi membaca tahtim tahlil bermunajat kepada Allah di malam Sayyidul Ayyam kita hidupkan lagi tradisi-tradisi di masa lalu karena tidak ada yang bisa melawan kehebatan zaman ini kecuali dengan kembali kepada Al-Qur'an. Lalu kemudian kita ajak lagi umat ini kembali menghidupkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu banyak para habaib. Tadi malam kita diajak bersama membaca Maulid Habsyi, Simtud Durar, maka umat ini kita kembalikan lagi mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tidak hanya sebatas membaca Al-Quran, karena kalau hanya sekadar menghafal Al-Quran, khawarij pun hafal Al-Quran. Melesat Al-Quran itu dari mulutnya sama seperti busur anak panah yang lepas dari busur. Kita tidak ingin orang menghafal Al-Quran, tapi tidak mengerti Al-Quran. Kama salil himari yahmilu asfara. Seperti keledai yang membawa lembaran-lembaran kertas tak melekat di hatinya maka kita tanamkan cinta kepada Rasulullah SAW sayang kepada para ulama talabul ilmi jadi kita ingin program-program yang penuh diawali dari program malam maghrib mengaji petang-petang ba'da asar ibu-ibu wirid yasin tidak hanya sekedar membaca surat yasin mulai litahsin memperbaiki bacaan kemudian bapak-bapaknya pula dididik dari mulai belajar fikih lagi lalu kemudian akidah wujud qidam baqa mukhalafatul hawadisi qiyamu bin nafsihi wa la yaqdurun ladal ilmun hayat sama' basar kalam paling tidak tiga usul dasar dalam Islam itu kembali dipelajari yang pertama akidah yang kedua fikih yang ketiga akhlak berdasarkan hadis jibril ketika bertanya akhbirni anil iman dari iman inilah ilmu akidah akhbirni anil islam dari Islam inilah fikih ibadah, fikih salat, fikih zakat, fikih puasa, fikih haji. Lalu kemudian akhbirni anil ihsan. Dari ihsan inilah tasawuf, tazkiyatun nafs, pensucian jiwa, membersihkan hati dari hasad, dari dengki, dari busuk hati, dari penyakit-penyakit yang merusak. Setelah hati itu bersih baru diisilah dia dengan zikir, dengan muraqabatullah, merasakan pengawasan Allah, diisi dengan tasfiyatul qulub, mensucikan hati. Qad aflaha man zakkaha beruntunglah orang yang mensucikan hati. Wa qad khaba man dassaha rugi dan sia-sialah orang yang hatinya kotor. Maka dengan itu umat ini kembali kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Prinsip kita ud'u ila sabili rabbik. Kita tidak membuat ormas baru, kita tidak membuat partai baru, kita tidak membuat aliran baru. Kita, aliran baru. kita menghidupkan yang lama, menghimpun umat, menjalani sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Udu'u ila sabili rabbik ajak orang ke jalan Allah dengan cara bil hikmah, santun, kelembutan, wal mauizatil hasanah, suri taula dan yang baik. Kalau perlu berdebat, debatlah, tapi berdebat pun wajadilhum billati hi ahsan, dengan cara yang santun. Innarabbaka huwa a'lamu man dhalla 'an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah lebih tahu siapa yang sesat nyasar jauh dari jalan Allah dan Allah pula yang lebih tahu siapa yang mendapatkan hidayah. Adapun masalah formal tak formal kita lihat situasi. Kalau di situ belum ada TK, kita buatkan TK Quran, uruskan. Apakah dia di bawah Diknas TK atau dia di bawah Kementerian Agama Raudhatul Alfat R.A. yang jelas Al Quran. Kalau di situ sudah ada, maka kita tidak merusak yang sudah ada. Kita hanya mengisi yang baik-baik. Kalau di situ belum ada SD, kita bangun SD Quran, kita bangunkan kurikulumnya. Alhamdulillah jaringan kita sahabat-sahabat di Kalimantan Di Kalimantan Selatan ada kawan kita yang ada metode mudah untuk menghafal Quran Rumah Quran Sehingga kita berskala nasional Bahkan internasional Menjalin persaudaraan Ada kawan-kawan sahabat-sahabat kita dari alumni Rubat Tarim Dari Darul Mustafa, dari Al-Ahqaf Ada dari Al-Azhar, dari Ummul Qura Maka menyatu kita bersama Kalau jelas visi misinya Walaupun jalan kita berbeda Kendaraan berbeda Ada yang naik bis, ada yang naik ojek Ada yang naik pesawat, ada yang naik kapal selam Insya Allah semuanya akan sampai ke Pulau Harapan Mencari Ridha Allah subhanahu wa ta'ala Yang kita cari hanyalah Radina billahi rabbah Wabil islami dina Wabil Muhammadin nabiya wa rasulah Wabil qur'ani imama Yang kita cari hanyalah Ilahi anta maqsudi Waridaka matlubi Mencari Ridha Allah subhanahu wa ta'ala saya berharap sahabat-sahabat yang ada di balik papan di Kalimantan Timur di masa akan datang bekerja sama mewujudkan ini semua. Tempat kita berbeda, bentuk bangunannya macam-macam, tapi insya Allah kurikulumnya sama. Kita semua mengajak umat untuk kembali menghidupkan tahfiz Quran. Begitu pesan guru-guru kita, begitu pesan para habaib kita supaya balik kepada tahfizul Quran. Anak-anak diajak lagi membaca kitab mengenalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui asyama'il al muhammadiyah mengenalkan Nabi dengan membaca kitab, mengenalkan Nabi dengan membaca maulid, mengenalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kalau sudah itu terwujud, maka cita-cita kita ini bukan cita-cita sebentar. Yang kita didik hari ini anak-anak TK yang kita baru bisa melihat buahnya 20 30 tahun akan datang. Tak sempat kita melihatnya. Tapi insyaallah kalau reel ini sudah kita pasang, Batu-batunya kita pasang, kayu-kayunya kita pasang, berjalan dia, mati kita tak apa-apa. Karena kalau dia sudah berjalan, dia tak akan berhenti. Akan ada generasi berikutnya yang melanjutkannya. Ada yang menyumbangkan tanah, ada yang memberikan semen, batu bata, maka kita harap sahabat-sahabat kita mengelolanya dengan baik, dengan amanah. Sesungguhnya umat ini banyak yang baik, yang lembut hatinya. Hanya saja masalahnya sekarang adalah masalah trust, masalah kepercayaan. Maka yang kita kedepankan bukan pribadi Tapi umat Bawalah atas nama umat Kalau kita membuat yayasan Membuat yayasan Ada rekening wakaf Ada rekening wakaf yang tidak boleh diganggu-gugat Dia mesti kekal abadi sampai hari kiamat Dalam bentuk tanah Dalam bentuk semen Dalam bentuk batu bata Dalam bentuk besi dan ruku Maka dia tidak boleh dirusak Ada wakafnya wakaf manfaat Ada wakafnya wakaf pakai Berapa banyak jamaah yang mewakafkan rumah Al-Quran di Pekanbaru, di Medan, di Banda Aceh, beberapa tempat langsung saya menerimanya. Saya serahkan ke sahabat-sahabat dengan keterbatasan Al-Fakir Abdul Somad tinggal di Pekanbaru Riau hanya bisa ke daerah dalam satu tahun cuma tiga kali. Saya ke Kalimantan tiga kali dalam setahun, ke Sulawesi tiga kali dalam setahun, ke Aceh tiga kali dalam setahun, empat bulan sekali. Saya berharap kedatangan saya itu mampu menyatukan sahabat-sahabat, menyelesaikan masalah. Tak mau kita kedatangan kita justru membuat masalah baru. Alhamdulillah dulu kami tenang-tenang saja di balik papan. Setelah Ustaz Somad datang, di situlah baru muncul masalah. Nah, kita mau menyelesaikan masalah. Anak-anak yang tak bisa baca Quran jadi bisa baca Quran. Anak-anak yang belum hafal Quran jadi hafal Al-Quran. Ibu-ibu yang sebelumnya membuka aurat ikut pengajian menjadi takut kepada Allah, menjadi taat kepada suami, menjadi ibu-ibu yang baik, menebarkan sakinah, mawaddah, warahmah. Bapak-bapak yang sebelumnya tak mengenal Allah menjadi mengenal Allah. Jemaah sebelumnya yang berkonflik masalah mazhab, masalah ormas, masalah partai menjadi bersatu. Mereka memahami itu semua hanyalah warna-warni dinamis kehidupan, tapi tujuannya semua adalah menjadi hamba Allah. Walau insyaallah laja'alakum wahidah. Kalau Allah mau dijadikannya kamu umat yang satu sudah lama. Walakin liyabluwakum fima atakum. Tapi Allah uji dengan berbeda suku, berbeda bahasa, berbeda warna kulit, berbeda cara berpikir. Siapa yang paling baik? Fasta khairat. Berlomba-lomba dalam kebaikan. Saya mengucapkan banyak terima kasih kepada para habaib, kepada para ulama, kepada para sahabat, kepada para muhsinin yang sudah membuka pintu hatinya untuk menolong agama Allah bersama kita insyaAllah. Siapa yang paling baik, yang paling mulia di antara kita? Inna akramakum indallahi atsqakum Yang paling takut kepada Allah Siapa yang paling mulia di antara kita Yang paling tulus, paling ikhlas Beramal Allah subhanahu wa ta'ala Saya kira itu yang dapat saya sampaikan pada pagi yang penuh berkah ini Mudah-mudahan kebersamaan kita ini Kebersamaan yang bernilai amal soleh Yang dapat kita bawa sebagai bekal menghadap Allah subhanahu wa ta'ala Di akhir majlis Mudah-mudahan majlis kita ini majlis yang diridai Allah Turun rahmat dan barakah Kita sama-sama meminta berdoa kepada Allah على هذه النية وكل نية صالحة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين